berso jaga kari phano kai mano nokhlawo no ke baksa kabang jaga kari ni mikitro kai chai meng tongo ang sawo polybag paidi ngakho khum top kai mani jaga phano oba hai mikiting rok berso moso mulai aba hai rok kai sai mano ke nogo sadro ble ungu ang obono koina musungu takhuk tai bukhuk songrong no norok bahai no oba hai ke kai di polybag na di polybag har di hawo ke mikiting basile kai khake bo asa khake iko nugui mangkhana norok ber soma mang kai jaga ro ke moso bo kai kha ke mulai bo kai kha nai di iko bo khe mulai aro mulai kai rejak katai sapta kai ni rok kono masawana ke ko nukhana norok kai di norok bo bahai kono mulai teb kai jak tongo ang no kobangma borong sawo mikiting rok jaga kare kai me ang norok thanai bo saka ke jaga kari pun mi ko moi kiting kai mon nokalo na i hamba ke top roko ba eba aba ke polybag roko kena mi kiting kai roko ko fere rok kam ka sa di tan no ka mos ka mo kai kena no ba ke no khlai tan ko mos ka no bu ba rang khoi tong ba te te be dai no bu ba rang khoi tong mos ka bo ke mi lok banta nei anja mo mi lok banta bahkan milok banta aba hai rokan kai jaga kari pano kai tanman kau torka sinari ar jamu sa senam khlaija tai setor ka kai nai bahkan jamu kotor jat jeng taung do kotor mak mase da abang jat jam ko bai ke ko ma basle asai jak tongara ikoro ko basai jak basle abrong se kai bini kotai koto to sari bangjara aro degi salunai kono tilon nangko bawa seng sama ikan baru pesan nang baru ketui jata biar so mosorok thai tong baikya karo tilu tabuk ke biar so buhang so baikya betai besang tong baikya iko sobat hai besam kali tong baikya kya bo nokhlawan kayo nya kya politino ka haroi jaga kare ka ba kena kai mane bai kena ber sarok khumbai baksa kana kai ton bong na naitok khlai nga borok bo naitok nong tong sinari hayengai nga bathai bo majaka sinari hayengai naitok ke bo naitok khlai bo ton mangkai nga tak sadi ko bono tuilo ta oi ka bo ka tha borok keseng rei tangka bumti ke kai tha borok ke polybag kan rei kai tha borok ya phang kai haiken kai kha bo tor kha ke bono haiken paper asi gi dekhnang thangata bairok tini ni ani mikiteng kai mani video baheng jab khenaro comments khlai sadi kisa hingga bairok kabang maseng jaga krei ni bagai mikiteng ro kai malaya tabu o jaro belai khen mikiteng morok bazaro paina thanga belai morok khamasau hingga ang sawu bazaro polybag manthogo mikiteng suitu maro polybag bai phanango hingga jeng polybag o harwoi jeng ber sokai mano kosoi dong nang jat kai mano hingga moso kai mano mulai kai mano data kai mano tebo mikiteng kai mano rai sagrok hingga aba haikena nokhlawo naithoto ke polybag berai kai ke bo khum sajok jak khaibong tongnai naithoto hingga nokhla bo mungsa khotingya hingga jefuru mikiteng chabai khe afuru nang nori bo khimangkha polybag no ekdom klai khe mane obo mikiteng kaisa na lama jeng morok majaro jeng pairok sana nang hairiba hingke amsuk jaro na tini video bairok norok baheng jak baikha comments khlai sadi tai like khlai di hingke tai subscribe khlai di tebo katal video upload khaye ke nong noro swkang sogaiyan subscribe khlaina tapok hingke jotono ham